Häerzlech wëllkomm fir d'Oktober-Editioun vun adr Tëlee, déi natierlech ganz am Zeeche vun de Parlamentswalen vun dësem Sonndeg steet. An hei sinn d'Haapttitele vun dëser Sendung. Excellent Stëmmung um Walkongress op der Schéiss, eng 200 Membere ware mat vun der Partie. D'adr steet an der Mëtt vun der Gesellschaft a geet dofir ganz selbstbewosst an dës Parlamentswalen. An dat trotz onfairen Attacke vu baussen. Eis Kandidaten setzen a weidere Wahlspotten den Tëppelchen op den i a soe wat Saach ass. An och um Televisiounsplateau hunn eis Spëtzekandidaten alt nees net gezéckt fir eng Rei Wourechten auszeschwätzen, déi sech soss keen ze soen traut. Réischt zënter Juli ass déi nei Verfassung vum Land a Kraaft. Ma déi ass esouguer an den Ae vu Gambia scho reformbedürfteg. No der Referendumscampagne huet elo d'ADR eng Verfassungsrevisioun abruecht, déi d'Rechter vun de Bierger stäerkt an net schwächt. Den 8 Oktober hutt Dir d'Wiel. Dir wëllt nach méi Wuesstem? Dir wëllt nach méi Stau a Verkéier? Dir wëllt nach méi héich Logementspräisser? Dir wëllt nach méi Zoubetonéierung vun der Natur? Dir wëllt nach méi héich Energiepräisser? Dir wëllt nach méi Steieren? Dir wëllt nach méi Aarmut? Dir wëllt nach méi Kriminalitéit, Déifställ an Iwwerfäll? Dir wëllt nach méi Drogendealer? Dir wëllt nach manner iwwer d'Erzéiung vun Äre Kanner matdecidéieren? Dir wëllt nach méi Gender-Gaga a Wokeness? Dir wëllt nach méi Verloscht vun der Lëtzebuerger Sprooch? Dir wëllt nach méi Verbueter an Iwwerwaachungsstaat? Dir wëllt nach manner Fräiheeten? Dir wëllt nach mehr Lëtzebuerger Souveränitéit un d'EU oder un de Weltgesondheetsorganisation ofginn? Dir wëllt weiderhi kee Referendum? Wann Dir dat alles wëllt, an dat ass Äert gutt Recht, da musst Der DP wielen, LSAP, déi Gréng, csv, Piraten. Wann Dir dat awer net wëllt, an dat ass méi wéi Äert gutt Recht, da gitt Är Stëmm der adr. Mir wäerten alles derfir maachen, fir Lëtzebuerg zu engem Land ze maache mat Fräiheet, mat Sécherheet, mat Gebuergenheet, wou d'Leit gutt a gär liewen. Lëtzebuerg gär hunn. Um Wahlkongress op der Schéiss an der Stad war de Sall méi wéi gutt gefëllt an d'Stëmmung excellent. Héichpunkt war dobäi ouni Zweiwel d'Interventioun vum nationale Spëtzekandidat Fred Keup, deen a senger staarker Wahlkampfried kloer duergeluecht huet, firwat d'ADR dësen 8 Oktober gestäerkt muss ginn. Kritesch Parteie wéi d'ADR si gutt fir d'Demokratie, gutt fir d'Regierung ze kontrolléieren a mat de Wourechten um Teppech ze bleiwen an se no vir ze bréngen. Aner Leit wëllen déi Meenungen net héieren. Si wëlle warscheinlech keng Oppositioun. Si wëlle keng aner Meenungen. Ech weess et net. Ech froe mech, wat de Problem ass. An duerfir gi mir kritiséiert. Mir wäerte weider kritiséiert ginn, warscheinlech erëm méi wéi d'Regierungsparteien. Hei gëtt d'Oppositioun oft méi kritiséiert wéi d'Regierung, op jidde Fall méi krass. Et ass och méi einfach, d'Oppositioun ze kritiséieren wéi d'Regierung. Mir maachen dat Spill net mat, dat wësst Der. Si wäerte meckeren, si wäerte grommelen, si wäerten eis kritiséieren, si wäerten eis ugräifen. Mir musse relax bleiwen, mir weisen dat zréck. Mir si staark, mir sti fir demokratesch Wäerter a mir loossen eis net aus der Mëtt erausrappen, do wou mer sinn. An dat si mer ganz kloer an Dir mierkt et iwwerall wou mer higinn, d'ADR ass an der Mëtt vun der Gesellschaft zu Lëtzebuerg. Well et gëtt déck Zäit. Mir liewen, dat ass net nëmme meng Impressioun, ech denken, dat ass och déi vun Iech an ech mengen, dat ass déi vu ganz, ganz ville Leit dobaussen, wann ech nolauschteren, mir liewen an engem Zäit, wou Lëtzebuerg sou schlecht ass wéi scho ganz, ganz laang net méi. An dat, well mer eng ganz, ganz schlecht Regierung hunn, déi schlechtst, déi mer haten zënter dem Zweete Weltkrich, dee schlechtste Premierminister, dee schlechtsten Ausseminister, Educatiounsminister, brauche mer net driwwer ze schwätzen, si mer, ganz Lëtzebuerger Land ass sech eens, Landwirtschaftsminister, et cetera, et cetera, et cetera. Et gëtt vläicht heiansdo bei deem engen oder anere Liichtbléck, mee et ass ganz rar. Mir wëllen hei eng aner Richtung a mir wëllen net. An Situatioune kommen. A mir wäerten och ni esou Saache soen, wéi d'Madame Lenert elo nach gesot huet virun enger Woch am L'Essentiel, wou se geschwat huet, et war wahrscheinlech net béis gemengt, et war einfach aus dem Bauch eraus, wou se geschwat huet, dass Lëtzebuerg dach awer se considère souvent comme un laboratoire. Nee, fir eis ass Lëtzebuerg kee Laboratoire. Lëtzebuerg ass eng souverän Natioun an eis Politik besteet doranner, sech fir d'Wuel vun eisen Awunner anzesetzen. A Lëtzebuerg ass keen Laboratoire, mir si keng Versuchskaningecher a mir wëllen net iergendwéi Modell sinn fir eppes op der Welt. Dat si mir net. Mir trieden also hei un, fir eng Gambia-Regierung, déi vill ze vill laang do ass a vill ze laang vill ze vill falsch gemaach huet, ze ersetzen a fir eng besser Politik anzetrieden. Mir hunn hei eng Politik elo gehat, 10 Joer laang, Gambia-Regierung, blo, rout, gréng, wou déi direkt Demokratie, de Fernand huet virdrun driwwer geschwat, verhënnert gëtt, wou déi grouss Parteien hir Versprieche briechen. Si fäerten de Vott vun de Leit, si bréngen eng nei Verfassung duerch ouni Referendum a si fänken och ëmmer méi un driwwer ze schwätzen, datt een erëm eng Kéier de Referendum iwwert d'Auslännerwahlrecht, an dee war ganz kloer, dee war 80 Prozent, mee wann ee lauschtert, d'Elisabeth Margue nach elo viru kuerzem an anerer och, déi ëmmer erëm schwätzen, jo iergendwann musse mer awer erëm dorunner ännere goen. Dat ass net de Respekt vum Vollek. Wa se giffe soen, mir maache vläicht iergendwann an 30 Joer erëm e Referendum, wier nach eng aner Saach. Mee fir einfach ze soen, mir wëllen et ännere goen, dat geet fir eis net. Mir mussen de Vott vum Vollek respektéieren a mir mussen d'Leit matzéien. A mir si bereet dofir, mir hunn dat am Programm stoen, fir d'Leit matschwätzen ze loossen. Mir hunn e Land, wou d'Meenungsfräiheet a Fro gestallt gëtt. Ech soen net, dass hei systematesch Leit bestrooft ginn, mee deemno wéi wat ee seet, kënnt ee mol op verschidde Plazen net esou gutt un an et gëtt eppes erwaart an deelweis ginn d'Leit och scho bestrooft. Ech hunn héieren op der Uni Lëtzebuerg, dat war eng Persoun, déi do schafft, déi dat gesot huet, an der Zeitung, eng Professorin, dass een do muss a verschiddene Fächer muss schonn genderen. Dat heescht, wann een net gendert, gëtt ee bestrooft. An dat ass déi nei Relioun, wou hei am Land nach wéineg driwwer geschwat gëtt, mee déi ëmmer méi iwwer eis Länner, souwuel an Nordamerika wéi an Europa, eriwwer schwappt, dat ass déi, de Wokism, Wokeness, dat ass déi woke Religioun, e Wahnsinn vun Intoleranz, dee sech hei verbreet. An dat verbënnt am Fong alles, wat mer esou déi leschte Joren héieren, Cancel Culture, wou Leit net méi dierfen hir Meenung soen an ebe gecancelt ginn, eng Political Correctness, déi just nach eng Richtung vu Meenung zouléisst, Dekonstruktioun vun eiser Gesellschaft, Dekonstruktioun vun eiser Geschicht, do komme mer drop zréck, Dekonstruktioun vun eiser Famill, déi ëmmer manner soll wäert sinn, vun eiser Liewensaart a Weis, vun eise Wäerter, vun eise Gemeinsamkeeten, Ëmschreiwen a Verbanne vu Bicher, onsënneg Begrëffer, déi agefouert ginn, kulturell Uneegnung, etc. Säi Geschlecht, dat ee vun engem Dag op deen anere ka selwer erauswielen. A lo a Lëtzebuerg, wou da Leit kommen an ouni mat der Wimper ze zucke soen, an de Geschichtsbicher, wann et do ëm d'Antike geet oder ëm d'Mëttelalter geet, do wieren awer ze wéineg Fraen drop gesinn an ze vill Männer. Jo, pardon, déi meeschte Keeser a Kinneke waren ebe Männer. Mee dat sinn d'Problemer, déi déi Leit haut hunn an wou se wëllen dann änneren. Dat geet mat eis net. Och op europäeschem Plang gëtt dat gemaach. Et gëtt haaptsächlech no sech selwer gekuckt, net no de Leit. Et geet net drëm, datt d'Vollek entscheede kann, mee e gewëssenen Deel iwwert d'Käpp vun eis alleguerten. Mir hätte gären d'Fräiheet vun de Bierger erëm, mee si wëllen, datt mer an Angscht liewen, si wëllen, datt mer fäerten, si wëllen, datt mer e schlecht Gewëssen hunn, si wëllen, datt mer kontrolléierbar sinn, si wëllen, datt mer dat maachen, wat si gären hätten, datt mer denken, wat si gären hätten. A mir mussen versichen, fir déi selwerernannte Weltverbesserer och erëm zréck op de Buedem vun der Realitéit ze huelen. An déi Geleegenheet hu mer bei Wahlen dëst Joer an d'nächst Joer bei den Europawahlen. Sou, léif Frënn, 10 Joer Gambia, d'Fräiheet zielt ëmmer manner a mir hunn ëmmer méi Zwäng a Verbueter. Si soen zwar, mir hu keng Verbueter gemaach. Mä dach, si hu Verbueter gemaach, an zwar eng ganz Partie, a si wëllen der nach maachen. Mir haten d'Diskussioun an der Chamber iwwert d'Heizungen. Mir hu keng, mir wäerte keng Heizunge verbidden. Mee et ass elo schonn de Fall, wann Der nei baut, dierft Der keng Gasheizung maachen, dierft Der keng Masuttsheizung maachen. Dat ass e politesche Choix, d'accord, mee et ass e Verbuet. A fir dann ze soen, mir maache keng Verbueter, dat ass net d'Wourecht. Et ass do, et sinn Agrëffer a Fräiheet, et kommen ëmmer méi Reglementatiounen. An Dir hutt jo och gesinn, wéi wäit et ka goen, och bei der ganzer Covid-Zäit, wou Grondwäerter einfach näischt méi wäert waren. Hunn d'Leit gemeckert, wat ass gemaach ginn? Et ass eng Marschrichtung do. Déi Gréng ginn déi ganz oft un, net nëmmen, an déi aner. DP, d'LSAP, csv, Piraten, Lénk, déi dackelen hannendrun. Heizungsverbuet, jo, maan se mat. Autoverbuet, jo, maan se mat. Wat kënnt nach? Plastikverbuet hu mer schonn, Schallimo-Verbuet, d'Madame Tanson huet gesot, mir hu keng Verbueter gemaach. Schallimo-Verbuet, dat ass de grousse Feind, de Schallimo. Quitte dass een da kann natierlech dat kritiséieren, mee firwat dann de Choix ewechloossen? Dat heescht, mir sinn an enger Logik, wou et ëmmer méi Verbueter gëtt, ëmmer méi Reglementatiounen, ëmmer méi Steieren, Autosteier, CO2-Steier, Enteegnungsprozeduren, Denunziantentum, Ënnerdréckung vun der Meenungsfräiheet. Dat ass dat, d'Richtung, wou et hei geet. Dann hu mer e Land, wou d'Kafkraaft ëmmer méi zeréckgeet an d'Energiepräisser klammen, a wou se sech esouguer freeën, datt d'Energiepräisser klammen. Fir d'Ministeren Yuriko Backes, Carole Dieschbourg a Claude Turmes huet d'CO2-Steier de gewënschte Lenkungseffekt, sou wieren d'Präisser op der Pompel manner attraktiv ginn. Dat stoung beim rtl. Déi 3 Ministere freeë sech also, datt d'Präisser op der Pompel an d'Lut ginn. Dat ass e Lenkungseffekt, heescht, Dir gitt gezwongen, eppes aneschters ze huele wéi den Auto. Nach méi wichteg hei, d'Piraten, haut esou, muer esou, et weess een ni, wou een drun ass mat hinnen. Mee ech soen Iech mol, wat se an der Chamber soten zu där Geschicht, Bensinnspräisser, Autoen, dat huet dat huet et a sech. Ech zitéieren den Här Goergen vun de Piraten, Jo, ënnert de Pirate wäert d'Autofuere méi deier ginn. Fir eis Piraten ass et och richteg, datt mer de Verbrennungsmotor ofschafen. Mir hätten awer och gär eng Autosvignette, wou all Auto, deen hei d'Stroosse benotzt, misst eng Tax drop bezuelen. Dat ass d'Politik vun de Piraten. Dat wëllen se vläicht net ëmmer héieren, well se haut dat zielen, muer dat, mee dat ass dat, wat se an der Chamber erzielt hunn. Dann hu mer 10 Joer eng Situatioun, wou eis Sprooch ëmmer méi verschwanne gelooss gëtt. D'Sprooch schéint hinnen net ganz wichteg ze sinn. Mir haten nach eng Diskussioun elo, en Artikel iwwer d'Lëtzebuergesch als EU-Sprooch. Et ass ugekënnegt ginn. Vill Parteie sinn dergéint, anerer ass et net wichteg. Fakt ass, datt si maachen et net. D'Spuenier maachen et elo gär mat Baskesch a mat Katalanesch. Mir fuerderen et och déi ganzen Zäit. Tja, et war schonn eng Kéier gesot gi vum Här Meisch, jo, da maache mer dat. Et geschitt net. An eis Lëtzebuerger Sprooch gëtt dobaussen net genuch en valeur gesat. Kéint ee ganz einfach maachen, ouni iergendengem wéi ze doen. Méi dobaussen d'Sprooch weisen, si ass jo net visibel, an d'Vitrinn stellen, dass ee wéisst, wou ee wier. D'Course méi lukrativ maachen, d'Leit méi motivéieren, drop pochen hei, dat ass d'Sprooch vum Land. An ech widderhuelen ëmmer erëm, et geet net hei drëms, fir aner Sproochen iergendwéi ze verdrängen. Et ass ok, mir hunn hei Franséisch, mir hu vläicht Englesch, mir hunn Däitsch, mir schwätzen dat och, mir léieren dat och an der Schoul, dorëms geet et net. Mir wëllen einfach nëmmen eis kleng Lëtzebuerger Sprooch vun eisem Land erhalen, un eis Kanner weiderginn an och nach schwätzen, wa mer al sinn. Dat ass wat mir wëllen. Mir ginn eis, mir ginn eis Souveränitéit op. Mir ginn ëmmer méi, de Fernand huet och gesot, mir ginn ëmmer méi, gi mer Rechter of. un international Organisatiounen, déi dann iwwert eis decidéieren, mir geschwat vun der WHO, mee och bei der EU, an do gëtt sech och dann dru verstoppt. Ech hat d'Fro gestallt un d'Madame Tanson, ob se dann net wéilt op hire Verbuet do zréckkommen, 2035, Verbrennungsmotor, wat jo onsënneg ass. Dann huet se gesot, ma mir hätten de Mechanismus net verstanen, et wier d'Europäesch Unioun, déi dat verbueden hätt, an da misste mer jo aus der EU erausgoen, wa mer dat wéilte réckgängeg maachen. An och wa mer dat wéilte maachen, wier et jo kontraproduktiv. Ech erënneren iwwregens drun, datt d'Madame Tanson 2030 gefuerdert hat, fir de Verbrennungsmotor ze verbidden, also a siwe Joer. Mee esou fonctionnéiert awer net. Ech huele jo awer un, naiv wéi ech sinn, datt d'Europäesch Unioun eng Demokratie ass. An ech huele jo awer un, datt déi Leit, déi do si gewielt ginn, an datt déi bestëmmen dat, wat am Fong dem Vollek zegutt kënnt an och dat, wat d'Vollek wëll. Oder ass dat net esou? Gëtt déi, ginn déi Persounen do net gewielt? Ech, do hunn ech vläicht eppes verpasst. Op jidder Fall wäerte mir, wa mir d'Méiglechkeet hunn, eis dofir asetzen, mat aller Kraaft an Energie, zesumme mat aneren, och aus anere Länner, fir de Verbuet vum Verbrennungsmotor 2035 ze stoppen, well e komplett onsënneg ass. Et ass dach en Hohn, dass e Land wéi Lëtzebuerg, wat esou e Wuesstum huet a wou dann ëmmer gesot gëtt, Lëtzebuerg ass räich wéinst deem gudde Wuesstum, dofir brauche mir de gudde Wuesstum, mee trotzdem hu mer 30 Prozent vun de Leit, déi ongeféier ënnert der Aarmutsgrenz oder knapps drun oder driwwer liewen. Dat ass e Skandal fir am Fong e soi-disant räicht Land, wéi Lëtzebuerg ëmmer war, wéi mir eis et kannt hunn, léif Leit. Dausende Lëtzebuerger mussen all Joer hiert Land verloossen a gläichzäiteg awer kommen ëmmer méi Leit eran. D'Statistike si gëschter erauskomm. An engem Joer, 2022, 30.000 Leit bäi, ass enorm, enorm, 15.000 Leit fort. 3.000 Lëtzebuerger hunn d'lescht Joer Lëtzebuerg verlooss. Ech fannen dat skandaléis. Do sinn der vläicht derbäi, déi maachen dat fräiwëlleg aus iergendwelche Grënn. Et gi jo sécherlech och aner flott Plazen op der Welt wéi Lëtzebuerg, wou een sech kéint virstellen ze wunnen. Mee de Punkt ass awer, dass ganz vill Lëtzebuerger sech haut net méi kënnen erlaben, an hirem Land ze wunnen. An dat, léif Frënn, léif Leit, dat ass en absolute Skandal. An dat geet zréck op déi Politik, déi dës Gambia-Regierung gemaach huet. Si hëlt dee Problem net seriö. Oder et ass hinne warscheinlech net wichteg genuch. Dat gëtt et a kengem anere Land. Wann Der a Frankräich wunnt, wunnt Der zu Paräis, kënnt Der vläicht net do wunnen, well et do ze deier ass, da gitt Der anzwousch aneschters a Frankräich wunnen. A Lëtzebuerg ass dat net méiglech an dat ass fir eis net akzeptabel. Voilà. An ech widderhuelen elo fënnefmol, fir datt jiddwereen et hei ganz kloer weess an och dobausse kann de Message weiderginn, Wee Gambia verhënnere wëll, Dee wielt adr. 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 A wee Gambia verhënnere wëll, dee wielt adr. Voilà, merci. Ganz genau esou ass et. Bravo! Merci, merci. Elo sidd der a gudder Stëmmung an huelt déi gutt Stëmmung mat. Huelt se mat an nächsten Deeg bis den 8 Oktober, wou mer souwisou och erëm wäerten zesumme feieren an der Stad. Huelt déi Stëmmung mat. Dir musst elo erausgoe bei d'Leit, bei jiddwereen dobaussen an Dir musst Dag an Nuecht bei d'Leit goen an Dir musst hinnen et erklären. Wielt d'ADR! A wann Der d'ADR wielt, da maacht Der uewen e Kräiz an de Rondel, well da geet keng Stëmm verluer. Mir brauchen am Osten déi siwe Stëmmen, mir brauchen am Norden déi néng Stëmmen, mir brauchen am Süden 23 Stëmmen a mir brauchen am Zentrum 21 Stëmmen. An da si Leit, déi soen, jo, mee ech wëll awer net déi ganz Lëscht wielen, do sinn der zwee drop, deene ginn ech gär Kräizer an dann hunn ech déi awer och gewielt. Nee, dat geet net duer, well een, dee véier Kräizer mécht am Süden, dee gëtt der 19 net. An da muss der soen, mä da wiel och déi aner. Jo, mee déi kennen ech net. Jo, mee déi si gutt, wiel och déi aner. Gëff deng all deng Kräizer, maach all deng Kräizer. Wann s de gär deng Leit ënnerstëtz, déi s de kenns, da verdeel och déi aner Kräizer op der Lëscht. Mee dat Bescht ass souwisou, wat der d'Leit sollt soen, Maat uewen de Kräiz an de Rondel a soss näischt, an da kréie mer alleguer déi Stëmmen, déi mer brauche fir déi besser Politik ze maachen, déi mer maachen. An dann déi kleng Parteien, déi elo untrieden, déi keng Chance hunn alleguerte fir an d'Chamber ze kommen. Ech wëllt nach eng Kéier widderhuelen, déi leschte Partei, déi et fäerdeg bruecht huet, aus dem Stand an d'Chamber ze kommen, dat war d'ADR 1989. Ne? A säitdeem huet keen et méi fäerdeg bruet. All Stëmm, all Stëmm, déi Der deene ganz klenge Parteie gitt, déi nei untrieden, ass eng verluere Stëmm. An am Endeffekt kënnt déi just normalerweis deene Parteien zegutt, déi déi meeschte kréien, dat heescht csv an dann eventuell déi 3 Gambia-Parteien. Dat heescht, et ass eng verluere Stëmm. Gitt keng verluere Stëmmen. Dann, wann Der wierklech eppes wëllt änneren, Da gitt Är Stëmmen der adr, do si se a gudder Hand an da gi mir méi staark. An eng Stëmm fir d'ADR, dat ass eng Stëmm fir d'Vollek. A gleeft mer, mir si staark, mir sinn zu vill hei an och dobaussen an do sinn och zéngdausende Leit, Dir mierkt et, wann Der erausgitt, déi eis Iwwerzeegungen deelen an déi eis ënnerstëtze wäerten. A vun hei aus kënne mer hinne soen, Mir si mat Iech, mir si fir Iech, Mir si bei Iech. Vive d'ADR, vive Lëtzebuerg a vive d'Wahlen den 8 Oktober! Merci alleguerten! An dëser Wahlcampagne ass d'Reformpartei nach méi wéi fréier zu enger Zilscheif vu Leit ginn, deenen de Meenungspluralismus an eiser Gesellschaft net geet. Nëmmen ee Beispill ass d'Ausso vun der OGBL-Presidentin. Déi der adr reprochéiert huet, fir am Dossier vun de Pensiounen e rassisteschen Discours ze féieren. Dës Duerstellung ass awer fräi erfonnt. D'Nora Back huet den ADR-Wahlprogramm mol net gelies an dofir fuerdere mir si och vun dëser Plaz aus op, fir an der politescher Diskussioun e sachlechen Toun ze benotzen a richteg ze argumentéieren, amplaz mat falschen Argumenter Stëmmung géint eng Partei ze maachen, déi d'Problemer vum Land am Interessi vun alle Leit léise wëll. Mir gi Lëtzebuerg net op. Lëtzebuerg brauch eng staark a virun allem eng intelligent Oppositioun. An duerfir brauche mir den 8 Oktober Är Stëmm. Den Autoschauffer gëtt aus der Stad erausgedrängt, e gëtt an oft an deier Parkhaiser gedrängt, e fënnt keng Parkplaz, och wann heiansdo duerch en Handicap ugewisen ass op säin Auto, dass en net ëmmer kann den ëffentlechen Transport huelen, gëtt den Autofuerer diskriminéiert. D'adr mécht déi Politik do net mat. Als Hobbywënzer hei am Osten läit mir d'Natur, Waasser an Ëmwelt besonnesch um Häerz. Baueren a Wënzer kréien et wéinst der viller Bürokratie ëmmer manner einfach gemat. Suergen, déi ech als Buergermeeschter vu Stadbriedemes oft zougedroe kréien. Wichteg ass, dass d'Natur an eiser schéiner Wäibaueregioun beschtméiglechst erhale bleift. Säit 5 Joer huet d'Politik et nach net fäerdeg bruecht, déi néideg legal Basis ze schafen, fir eist Déiereschutzgesetz um Terrain praktesch ëmzesetzen. Fir d'ADR ass dat awer eng Prioritéit, dofir muss dat schnellstméiglech ëmgesat ginn. Mir wëllen eng N7 vun Fridhaff bis op Wemperhaart, véierspurige kompletten Ausbau, dat ass Verkéierssécherheet an eisen Auen. Eist Éislek ass eng wonnerschéi Regioun an net nëmmen d'Touriste fillen sech wuel hei, mee och mir fillen äis wuel hei, mir liewe gär hei. Allerdéngs kontrastéiert dat mat deem, wat d'Politik fir äis Regioun mécht, fir den Norde mécht, nämlech vill ze wéineg. An heiansdo kann ee sech mat Recht d'Fro stellen, Firwat si mir politesch gesinn d'Stéifkand vum Land? Fir eis als Partei ass et ganz wichteg, do historesch drun ze denken, de Leit dankbar ze sinn, déi deemools hei geschafft hunn, an dat eben och an Erënnerung ze halen, déi Industriekultur hei am Minett. Mir hunn an der Covid-Zäit gesinn, datt mir als Europa an als Lëtzebuerg vill ze vill ofhängeg si vun Importer, déi aus eise Partnerstaate kommen, virun allem aus Asien. Mir mussen an Europa reindustrialiséieren. Lëtzebuerg muss do kënnen e Bäitrag leeschten. Dat musse mer intelligent maachen. Mir mussen et esou maachen, datt mer eis an der internationaler Konkurrenz gutt positionéieren. Mir als adr wëllen dat, fir eiser Lëtzebuerger Ekonomie eng diversifizéiert Zukunft ze ginn an deenen nächste Generatiounen interessant Aarbechtsplazen. Lëtzebuerg gär hunn. Lo presentéieren ech Iech e puer weider souverän Interventioune vun eise Spëtzekandidaten, ugefaange mat engem Best of vun den Aussoe vum Fred Keup op der offizieller Table ronde vun der Tëlee. Mengen, dass de Slogan Lëtzebuerg gär hunn eis gutt steet als adr an dobaussen och ganz gutt bei de Leit ukënnt, déi dee Slogan immens flott fannen, esouwuel Lëtzebuerger wéi och Auslänner. Ech giff soen, dass et och esou ass, dass wann een, dass et en Ënnerscheed gëtt, wann een dobausse mat de Leit schwätzt an dann dat anert, wat e bëssen an de Medien als Themen no vir gedroe gëtt. Do gëtt et en Ënnerscheed. Dir hutt vu Steiere geschwat. Effektiv ass dat elo bei de Leit dobaussen net onbedéngt, wann een op eng Braderie geet oder erausgeet, net onbedéngt dat, wat d'Leit direkt domadder kommen. Do sinn oft méi méi konkret Sujeten, Famill, Sécherheet, Mobilitéit, Präisdeierecht, ganz vill. Do geet et jo awer dann natierlech och ëm Steieren. Jo, mee d'Leit kucken dat awer méi konkret. Si kucken zum Beispill konkret d'Präisser, déi do sinn, si kucke konkret d'Bensinnspräisser, déi do sinn. An elo déi grouss Steierpolitik. Wéi vill hir Pai gesteiert gëtt. Wat ech, wat meng Impressioun ass, dass déi Steierpolitik hei, déi Diskussioun, déi ass och e bëssen abstrakt, well mir wëssen alleguerten, dass villes net méiglech ass. Mir wëssen och alleguerten, dass villes versprach gëtt virun de Wahlen, wat dono net anzehalen ass. An ech mengen, dass d'Leit sech och grad do net méi esou erëmfannen an och net onbedéngt de Parteien trauen, wa se bei de Steiere kommen an hinnen eppes verspriechen. Et muss een awer och soen, alleguerten déi, wou verspriechen, dass se de Wuesstum radikal géinge bremsen, Dat geet just iwwer eng Verbuetspolitik. Et sinn awer déi Parteien, wou soen, se wëlle keng Verbuetspolitik, se wëlle Fräiheetspolitik. Mä wat wëllt Der herno maachen? Ech hunn elo zwéi Kanner, sot Der dann zu mir, ech däerf keen drëtt kréien, well dat de Wuesstum géing beschleunegen? Dat ass eben déi Fro. D'Leit sollen awer hir Fräiheet hu fir kënnen herno selwer ze bestëmmen, wéi hiert Liewen ass. D'Leit sollen och d'Fräiheet hu selwer kënnen ze bestëmmen, wat se hir Zukunft vun hirem Land sech virstellen. An dorëms geet jo. Et geet jo net drëms, e Kand ze verlëren. Et geet jo net drëms, fir radikal eppes ze veränneren. Et geet drëms, ob mer wëllen à long terme, ech schwätze 2050, ob mer wëlle wierklech weiderfuere Richtung eng Millioun-Awunner-Stad oder ob mer dat net wëllen. Dat ass déi zentral Fro, déi mir eis musse stellen hei am Land, De well Wuesstum ass eng do ass alles Dynamik. dru gebonnen. An et ass sécherlech herno un där neier Majoritéit, déi do ass, fir déi richteg Weichen ze stellen, datt dat net Iwwermooss hëlt. Dat geet jo net vun haut op muer. An dat soe mir vun der éischter Minutt un. Et ass e laange Prozess an do muss een all d'Leit mat abezéien. An da muss ee kucken, ob een dat wëll weidermaachen, am Hamsterrad weiderfueren an ëmmer weider, ëmmer weider, weider. Dann komme mer net méi aus eise Problemer eraus. Mir investéieren nämlech och net an d'Zukunft. Mir investéieren am Moment, fir déi Problemer opzeschaffen, déi mer duerch de Wuesstem déi lescht 10 Joer kruten, net genuch Kliniksbetter, net genuch Stroossen, net genuch öffentlechen Transport, et cetera. Wëlle mer nach weider hannendru lafen oder wëlle mer eng Kéier e bësse rëm dat Ganzt ënner Kontroll Also ech stehe elo kréien? net am Dat ass Verdacht, d'Fro. d'Regierung ze verteidegen, Nee. mee dat ass keng Regierung, déi esou vill an den öffentlechen Transport Jo, mee, investéiert mee huet. just fir eppes Also nozehuelen. Dir musst awer do bei de Fakte Wéi gesot, bleiwen. net an d'Zukunft investéiert. Den Här Keup war als Éischten. Jo, ech, ech wollt eng Kéier kuerz do, fir datt mer dat net duercheneegeheie mam Wuesstum. Also de Prinzip ass deen heiten, ech mengen, do si mer eis alleguerten e bëssen eens, och déi ökonomesch Acteuren hei am Land, Den Challenge ass, Wéi hale mer en héijen ekonomesche Wuesstum ouni dee staarke Bevëlkerungswuesstum? Dat ass de ganzen Challenge. Ass dat en Challenge, Här Bausch? An dat ass och dat, wat mer virdru gesot hunn. D'Madame Lenert sot, déi lescht 10 Joer wier de Wuesstum vum der Ekonomie geklomm duerch d'Innovatioun. Dat ass net ganz richtig. Déi lescht 10 Joer ass e geklomm, well mer méi Leit agestallt hunn. A mir mussen am Fong dohi kommen, do muss e Choix sinn, attraktiv sinn an deene Beräicher, déi produktiv sinn. Bei de Gemengewahlen hat mer an der Stad och nëmmen Här Reding derbäi a mir konnten e bessert Resultat maachen ouni den Här Reding wéi mam Här Reding. An dat mécht eis natierlech zouversiichtlech. Méi Leit do gewunnt. Nee, prozentual, prozentual war mer besser. Dat heescht, mir sinn och an de Gemengewahlen hu mer souwisou en dat beschte Resultat gemaach hunn an der Geschicht vun der adr, hu mer natierlech eng super Dynamik a mir hunn immens vill Leit bäikritt. Mir hunn wierklech vill Leit, déi eis ënnerstëtzen. Och wa mer erausginn, spiert een dat, dass d'Leit eis wierklech gären hunn do. An dat mécht eis natierlech zouversiichtlech, fir och an dëse Wahlen vill Support ze kréien vun de Leit fir eng aner Politik wéi dat, wat mer elo 10 Joer haten, mee och scho virdrun déi Joren haten. Ech mengen, dass et Zäit ass, fir en Ëmschwong ze kréien. Wa mer net an der Regierung sinn, da maache mer dat an der Oppositioun. Wa mer eng staark Oppositioun hunn, dat ass eng staark adr, an dat brauche mer hei am Land. Datt Lëtzebuerg an eng richteg Kriminalitéitskris geroden ass, gëtt vun de Vertrieder vun de Gambia-Parteien nach ëmmer ofgestridden. An dat trotz faktuellen Statistiken, déi de Géigendeel beleeën. Wann ech hei all Mënsch nolauschteren, dann mengt een, et huet een d'Impressioun, wann d'Kriminalitéit hei zu Lëtzebuerg just géif op der Gare ginn a wann d'Kriminalitéit just Drogekriminalitéit wär. Dat ass awer leider, muss ech soen, net de Fall. Ech mengen, et brauch een nëmmen d'Zeitungen ze kucken, ech si jo, mir si jo hei agelueden vum Lëtzebuerger Wort, wann ee bei divers liest, sinn Abréch am ganze Land. An dat ass hei e grousse Problem. Et gëtt net nëmmen Drogekriminalitéit, mir hunn e ganz grousse Problem hei zu Lëtzebuerg mat Iwwerfäll a mat Abréch. Ech weess et selwer, ech krut a mäin Auto schonn dräimol agebrach. Also dat ass emol déi éischt, den éischte Constat. Dat heescht, et ass en nationale Problem. Ech kennen de Problem ganz gutt, well et war och effektiv am Gemengewahlkampf, hu mer just iwwert d'Stad geschwat, mee wéi gesot, nach eng Kéier, de Problem ass national. Bon, well fir elo op Är, ech wollt awer nach op zwou Saachen agoen, déi hei gesot goufe vum, vum François Bausch. Gouf gesot, gëtt ëmmer gesot, jo mir hu 600 oder 700 Polizisten agestallt, wat awer net gesot gëff, wéivill Polizisten entretemps an d'Pensioun gaange sinn, wéivill, wéivill Polizisten net méi schaffen, well se Burnout hunn. An mir hate jo de Phänomen mam Kommissariat op der Gare, dat gëtt natierlech net gesot. Bon, ech soen och, et ass e faux Problem. Ech mengen, mir kënnen esou vill Polizisten astellen, wéi mer wëllen. D'Poliziste musse Präsenz um Terrain weisen. Si mussen Zäit hunn, um Terrain ze sinn, a si musse vun administrativen, vun administrativen Aarbechten entlaascht ginn. Si mussen um Terrain schaffen. Dat krut ech vu Poliziste selwer, vu ville Polizisten. Mir hu jo Entrevuen mat de Polizisten, mat de, mat der Policegewerkschaft gesot, an dat ass e grousse Problem. Problem muss, d'Police muss präsent sinn, dat ass präventiv. Mir ware just repressiv, mä dat ass zum Beispill präventiv. Ech mengen, d'Grenzkontrollen, wa lo hei gesot gëtt, mir wären nees dofir, fir d'Grenzen nees ze rétabléieren, nee, dat steet net esou bei eis am Programm. Bei eis am Programm steet, wat och kann nom Traité vu Schengen, wat ee ka maachen, wat legal ass. Iwwerens, Gardiennage-Sociétéiten, dat ass legal. Ech weess net, wat dat soll illegal sinn, mee bon, ech kommen herno drop zréck. Op de Grenze kann een ponktuell, ech betoune ponktuell, Kontrolle maachen. Frankräich huet et während der Covidzäit regelméisseg gemat, Éisträich huet et gemat, all Land huet et op eemol gemat. Ech mengen, wann en, wann d'national Sécherheet a Gefor ass, wann e gewëssene Fléau vu Kriminalitéit kënnt, dee vu bausse kënnt, ass, soll dat, soll dat méiglech sinn, datt ee ponktuell, ponktuell Kontrolle mécht. A wéi gesot, dat ass legal. Dat kann een, laut Traité vu Schengen kann een dat maachen, mee wéi gesot ponktuell. Et ass och e grousse Problem vun der Kommunikatioun. Dat heescht, d'Gemengenautoritéite kéinte e bësse besser kommunikéieren mam Inneministère, e bësse besser kommunikéiere mam Policeministère. Ech schwätze elo erëm, ech kommen erëm zréck op d'Stad. Mir haten déi, mir haten d'Diskussioune vun de Gardiennage. Wann och do erëm ponktuell eng Gemeng Appell mécht op eng Gardiennage-Gesellschaft fir e spezifeschen Domaine, fir e spezifeschen Evenement, da soll déi dat maachen. Ech mengen, der Sécherheet ass kee Präis ze héich. Dat kann ponktuell gemaat ginn. Mee d'Sécherheetsfirmaen däerfen net d'Police ersetzen. Dat soll net de Fall sinn. Mee den, den, ech mengen hei, den David Wagner seet, dat wär illegal. Nee, dat ass net illegal. Nee, dat ass net illegal. Stéchwuert Logementskris. Hei huet d'ADR op der Table ronde vun der Chambre immobilière konkret Propose gemaach, wéi een d'Wunnen, souguer kuerzfristeg, méi abordabel ka maachen. Wéi wëll d'ADR de Wunnengsmarché accessibel hale fir d'Mëttelschicht? Majo, virun allem muss mer mol direkt un déi Schrauwen dréine goen, déi mer schonn en place haten, fir de ganze Bausecteur do mol ze retten. Dat heescht, mir misste mol direkt d'TVA nees op 3 Prozent erofsetzen, dann ass den Investisseur och emol erëm, och fir déi zweet an drëtt Wunnengen, dass den Investisseur och emol erëm do op de Marché kënnt. Domat schafe mer op alle Fall emol Locatiounswunnengen erëm. Mir missten de reduzéierten Taux vun 3 Prozent, de superreduzéierten Taux, wou déi 357.000 Euro zegutt sinn, déi misste mer verduebelen, well haut ka jo kee Mënsch méi eng Wunneng vun 357.000 Euro kafen. Souguer als éischt Wunneng, wann een esou eng keeft an de Montant geet driwwer, bezilt ee scho 17 Prozent. De bëllegen Akt, wou dee elo vun 20 op 30 eropgesat ginn ass, dee misste mer direkt emol op 50.000 Euro eropsetzen, d'Capital investi vu 5 Prozent halen. Do ginn et ganz Koup Schrauwen. Dat do si mol déi éischt, déi ee misst maachen, fir dat dote emol erëm direkt a Bewegung ze setzen. Den éischte Juli ass déi nei Verfassung vum Grand-Duché a Kraaft getrueden. Ma souguer a Koalitiounskreesser gëtt elo scho gesot, dass se an eenzele Punkte schonn nees reformbedürfteg ass, dat virop wat d'Struktur vun der Justizverwaltung ugeet. D'ADR hat jo eng Campagne fir de Referendum gemaach, fir datt d'Bierger selwer kënne matdecidéieren, wat d'Ännerunge vum wichtegste Gesetz vum Land uginn, a proposéiert elo eng Verfassungsrevisioun. Gudde Moien. Mir schwätzen nach eng Kéier iwwert d'ADR-Verfassungsrevisioun, déi mer d'lescht Woch an der Chamber deponéiert hunn. An och do wollte mer nees d'Rechter vun de Leit stäerken, notamment zum Beispill wat d'Méiglechkeet ugeet ze manifestéieren an och fir ze soen, wat ee wëll, déi sougenannte Liberté d'expression. David, wat hu mer bei der Liberté de manifestation, wat hu mer do geännert? Genau, also an der aktueller Constitutioun, do kéint ee sech effektiv wonneren, steet näischt iwwer Liberté de manifestation dran. Et steet just eppes dran iwwer Liberté de réunion. Lo muss een awer wëssen, datt natierlech eng Reunioun net dat selwecht ass wéi eng Manifestatioun. Eng Reunioun kann een duerchaus an engem private Lieu maachen an déi ass eigentlech dann och, déi huet och eigentlech keng Publicitéit. A fir eis als adr ass et awer immens wichteg, datt een als Bierger ëmmer kann seng Meenung zum Ausdrock brécken. Duerfir d'Liberté de manifestation. Éischtens mol setze mer dran, datt déi ëmmer garantéiert ass. Dat heescht, mir soen en tout lieu, en toute manière et en toute circonstance. Awer wat mer, wat fir eis och immens wichteg ass, ass, dass, wann een dann manifestéiert, dass dat op Plazen stattfënnt, wou ee vun der Ëffentlechkeet gesi gëtt. Dir kënnt Iech bestëmmt un déi Covid-Zäiten erënneren, wou verschidde Manifestatiounen stattfonnt hunn. Déi si relegéiert gi bei d'Philharmonie an d'Manifestanten haten ferno eigentlech nëmmen d'Recht, fir vun der Philharmonie bis op de Glacis ze trëppelen, wou se iwwerhaapt kenger Publicitéit ausgesat goufen. An dat ass jo och net de Sënn vun enger friddlecher, dat muss een natierlech soen, et muss ëmmer eng friddlech Manifestatioun sinn, dat ass ganz kloer. An natierlech kënne mer näischt toleréieren, wat dee Grondprinzip net géing erlaben oder net géing akzeptéieren. Dat anert, wat mer wollte stäerken an der Verfassung, ass d'Liberté d'expression. Mir liewen an engem gesellschaftleche Klima, wou d'Leit ëmmer méi Angscht hunn, fir ze soen, wat se denken, wou et och ëmmer méi Drock op si gëtt iwwer sozial Medien an esou weider. An och do wollte mer de Leit soen, mir stinn als adr fir d'Meenungsfräiheet. Natierlech net, datt se do kënne Menacë proféréieren oder Injuren oder Gewalt undroen, dat geet natierlech net. Awer Liberté d'expression, Dat wollte mer stäerken, an zwar an engem ganz grousse Mooss, David. En toute matière, en tout lieu et en toutes circonstances. An ech mengen, Fernand, dat ass immens wichteg, well et d'Recht fir seng Meenung ze soen, muss jo eigentlech ëmmer garantéiert sinn. Muss ëmmer garantéiert sinn an enger Demokratie. Also dat ass e Grondwäert, dee mer absolut verdeedegen. An mir hunn dofir och déi Dispositioun an der Verfassung nees gestäerkt, déi iwwer d'Zensur drasteet. Aus mysteriéise Grënn ass an der Verfassung, déi den éischte Juli a Kraaft Getrueden ass, ass déi Dispositioun géint d'Zensur geschwächt ginn. Bis elo wor et nämlech esou an der aler Verfassung, datt do stung, d'Zensur däerf ni ageféiert, ne pourra jamais être introduite. An du, wat hu se gemaach? A lo hu se dat Wuert jamais erausgeholl. Dat heescht, lo steet einfach nëmmen dran, la censure ne pourra être établie. Mee dat ass natierlech net esou staark, wéi wann ee seet, si kann ni etabléiert ginn. An dofir hu mir et erëm dragesat. Mir wëllen wierklech d'Rechter vun de Leit stäerken, souwuel wat hir Manifestatiounsrechter ugeet, wéi och d'Meenungsfräiheet hei am Land. Dat ass eise But an ech mengen, mir hunn domadder en Zeeche gesat. Jo, David, mir stinn hei an der Cité judiciaire, fir e bësschen virzestellen, wat mer eis geduecht hunn an der ADR-Verfassungsrevisioun iwwert d'Justiz. Déi mer och wëlle stäerken, zum Beispill am Zivilrecht. Fir eis ass et wichteg, dass Dir als Bierger ëmmer kënnt Är Rechter prevaléieren, Är Revendicatiounen ufroen, geriichtlech. An duerfir setze mir elo dran, dass Der kënnt ëmmer bei zivilen Affären, indépendamment vun all Montant, ëmmer Är Saachen duerchféieren. A mir wëllen och d'Méiglechkeet stäerke vun de Bierger, awer och vun enger Rei vun Institutiounen hei am Land, fir direkt eppes un d'Verfassungsgeriicht erunzedroen. Dat ass ganz wichteg. Dat hu mer och am Ausland. An et weist eigentlech, datt dës Verfassungsrevisioun vum éischte Juli eng verpasste Chance war. D'Leit hätte kënnen gestäerkt ginn, zum Beispill am État de crise. Voilà, an do ass et esou, datt am État de crise, do wëlle mir, datt d'Bierger kënnen dann d'Cour constitutionnelle froen an déi muss dann ënnerhalb vun 10 Deeg statutéieren, ob et konform ass, fir datt hir Rechter vum Mouvement zum Beispill, awer och hir Fräiheetsrechter, datt déi ageschränkt ginn. Allgemeng wëlle mer, datt d'Cour constitutionnelle ka gefrot gi vun Deputéierten, wa se zum Beispill e Gesetz solle stëmmen, wou se Froen hunn, ob dat iwwerhaapt verfassungsméisseg konform ass, och vun der Regierung, wa se eppes soll exekutéieren, wou se och vläicht Zweifel huet, vu Membere vum Statsrot a vun aneren Institutiounen a virun allem och vun de Leit selwer, wa se natierlech net an engem Prozess schonn d'Verfassungsgeriicht ugefrot hunn virdrun. Wann dat geschitt ass, kënne se natierlech net nach eng Kéier virun d'Verfassungsgeriicht goen, mee wa se hire Prozess fäerdeg hunn a si mengen, et wär eng Verfassungsfro net ugeschwat ginn an deem Prozess, da kënne se sech och un d'Verfassungsgeriicht wenden. Dat heescht, mir hu wierklech d'Verfassungsgeriicht opgewäert an de Leit méi Méiglechkeete ginn, fir hir Rechter virun der Justiz ze verdeedegen. A mir hunn och dragesat, dass eng esou eng genannten Transition douce stattfënnt, dat heescht wann de Grand-Duc net regnéiere kann an et muss en Nofolger direkt designéiert ginn, en Nofolger provisoire, dann ass dat de President vun der Cour constitutionnelle. Well bis elo huet d'Regierung gemengt, si wär dann den Nofolger vum Grand-Duc, well dat heescht, datt d'Regierung géing ufroen, datt de Grand-Duc net méi soll am Amt bleiwen an d'Regierung géing dann och seng Successioun iwwerhuelen. Dat wor an eisen Aen keng gutt Idee. Dofir hu mir geduecht, mir huelen eng net politesch Perséinlechkeet, fir déi Transitioun ze maachen op deen nächste Grand-Duc, an dat ass eben dann de President vum Verfassungsgeriicht. Genau, well de President vun der Verfassungsgeriicht oder och de Grand-Duc, si musse jo eigentlech ëmmer iwwert der Mêlée politique sinn. An eise klenge Filmer, déi mer hei maachen, fir eis ADR-Verfassungsrevisioun virzestellen, wollte mer natierlech och iwwer ee ganz wichtegt Thema schwätzen, wat eis déi lescht Jore vill beschäftegt huet, an dat sinn déi medezinesch Aspekter. An do wollte mer och d'Rechter vun de Leit, d'Rechter vun de Patiente stäerken op der enger Säit, awer och d'Rechter vun all deene Leit, déi an de medezineschen Déngschter schaffen. Wat hu mer gemaach fir d'Patienterechter, David? Do hu mer an d'Verfassungspropositioun en Artikel 17 drageschriwwen, wou mer soen, Nul acte médical ne peut être imposé contre la volonté de la personne. An ech mengen, och am Kontext vun der ganzer Covid-Situatioun, déi mer haten, ass et wichteg, mir wëllen als adr wierklech betounen, mir sinn d'Partei vun der Fräiheet a vun der Liberté de choix. Duerfir ass et fir eis ganz kloer, dass och en matière zum Beispill de vaccination, dass een do muss ëmmer de fräie Choix hunn. An dann hu mer bei der Liberté de conscience hu mer och drageschriwwen, datt all Dokter, all Infirmier, jiddereen, deen an deene Secteure schafft, nëmmen dat däerf maachen, soll maachen, ka maachen, wat en och ka mat sengem Gewësse vertrieden. Mir wëlle keen Drock op d'Doktere, keen Drock op d'Infirmièren, datt se iergend en Acte médical musse virhuelen oder en Akt, deen e medezinesche Charakter huet, deen si net kënne virun hirem Gewësse vertrieden. Dat ass ganz wichteg, well notamment d'Europaparlament, mee och vun anere Plaze goufen an den leschte Jore Fuerderungen erhuewen, fir déi Fräiheet, dat Recht vun den Dokteren a vum medezinesche Personal anzeschränken. Dat geet mat der adr guer net. Mir respektéieren d'Gewëssensfräiheet vun all deene Leit. Villmools Merci. Aner wichteg Punkten an der ADR-Verfassungsrevisioun sinn natierlech d'Stäerke vun eiser Sprooch a vun eiser nationaler Souveränitéit. Zeréck bei d'Rechter vum Patient, hei haten d'ADR-Fraen am Kader vum Weltdag vun der Patientesécherheet virum Gesondheetsministère manifestéiert an hunn do ënner anerem en éierlechen Ëmgang mat de Covid-Impfschied gefuerdert. Eng aner Fuerderung war d'Erhale vun der Lëtzebuerger Souveränitéit, Stéchwuert WHO-Pandemievertrag. D'ADR-Fraen verlaangen en éierlechen Ëmgang mat de Covid-Impfschied an eng séier an onbürokratesch Hëllef fir d'Affer. D'ADR-Frae verlaangen, datt och zu Lëtzebuerg d'Niewewierkungen an d'Impfschied vun der Politik eescht geholl ginn an d'Affer séier an onbürokratesch medezinesch gehollef kréien an datt se och indemniséiert ginn. D'ADR-Frae verlaangen Impffräiheet an en definitive Verzicht op eng Covid-Impfflicht. D'ADR hat och den 23 Mäerz eng Resolutioun an der Chamber abruecht, déi als Zil hat, eng vollkommen onofhängeg Ënnersicherungskommissioun iwwer déi ganz Gestioun vun der Covid-Kris vun der Regierung ze schafen an der Chamber elo bis de 15 September e Rapport virzeleeën. Mee och déi Initiativ ass refuséiert ginn. D'ADR-Frae verlaangen en Opschafen an eng Evaluatioun vun alle Covid-Moossnamen duerch eng kredibel a vollkommen onofhängeg Kommissioun. D'ADR-Frae verlaangen och d'Betounung vun der Lëtzebuerger Souveränitéit och bei der Weltgesondheetsorganisatioun, der WHO. Wann Dir net wëllt, datt et zu enger neier Gambia-Regierung kënnt, da maacht den aachten Oktober Äert Kräiz op der richteger Plaz, adr, Lëscht 6. Eis Emissioun kënnt Dir wéi gewinnt op der Tëlee, um Dock oder bei Apart TV kucken. Informéiert Iech och op eiser Facebook-Säit an um Internet op adr.lu. Bleift gesond, Äddi a Merci.